Akadémiku no sosiedade sivíl kritika falta klareza téknika no viabilidade iha projetu Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato. Projetu Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro dala ida tan sai alvu ba krítika husi akadémiku no sosiedade sivíl, tanba konsidera hatudu falta lójika téknika, la iha dezeñu fíziku no risku finanseiru ne'ebé aas. Reitór Universidade da Paz, Adolmando Soares Amaral hateten, deklarasaun husi Ministru Transporte no Komunikasaun, Miguel Manetelu, nakonu ho retórika polítika, no la iha apoiu iha planu tékniku ne'ebé rigorozu. Uluk, dehan aeroportu ne'ebá boot demais. Ne'ebé agora dehan hakarak halo aeroportu ida natoon de'it. Agora mai fali tan razaun dehan katak seidauk iha dezeñu fiksu. Entaun, ita, hanesan ministru iha ministériu ida, saida mak ita-boot halo? Wainhira atu aprezenta proposta ida, iha tékniku sira servisu. Halo estudus viabilidade, halo levantamentu dadus, depois lori dezeñu mai aprezenta, ita lori ba aprezenta Konsellu Ministru, husu hotu-hotu, halo konsolidasaun públika, depois ema hotu-hotu kompra, deklara ona ba públiku. Ida-ne'e mak la halo. Ministru ne'e hakodak-hakodak ba fó deklarasaun, halo retórika polítika ne'ebá. Mas nia lójika la, ita rona nia deklarasaun sira-ne'e hotu husi nia mandatu to'o mai agora buat ne'ebé nia ko'alia ne'e la iha lójika sira hotu. Aleinde ne'e, Diretór ONG La'o Hamutuk Celestino Gusmão mós destaka preokupasaun sira ne'ebé relasiona ho sustentabilidade finanseira ba projetu ne'e. Sira hanesan ne'e, la'ós de'it tenke aselera ninia dezeñu, la'ós de'it tenke aselera ninia planeamentu, mas tenke iha mós konsultasaun kle'an ba parte interesadu sira, ba sosiedade sivíl, ba akadémiku sira, ba parte oioin, kona-ba finansiamentu ne'e rasik. Finansiamentu katak sé mak sei tau osan ida-ne'e. La'ós de'it kustu kapitál, maibé kustu operasionál. La'ós de'it kona-ba dezeñu no planeamentu ne'e mak iha urjente, maibé iha urjénsia seluk kona-ba kálkulu ba kustu sira aeroportu ida-ne'e nian duni. No mós viabilidade husi investimentu ne'ebé ita halo ba iha aeroportu ida-ne'e ne'e. Ita espera atu hetan benefísiu hira, kustu hira, no mós risku sira ne'ebé sei mai husi projetu ida-ne'e duni. Tanba projetu sira ita-nian ne'e, ita avansa de'it ho ita-nia emosaun, ita-nia orgullu nasionál, mas ita falta atu sukat iha ninia viabilidade ekonómiku no finansiál ba projetu ida no mós ba futuru. Maske hetan krítika, governu avansa ona ba lansamentu simbóliku projetu nian iha loron 20 fulan Maiu tinan 2025, no asina ona empréstimu ida ho dolar amerikanu millaun 100 resin ho Banku Dezenvolvimentu Aziátiku. Projetu konstrusaun aeroportu Comoro responsabiliza husi empreza tolu mak hanesan, empreza ida husi Indonézia mak sei halo konstrusaun ba pista no torre de kontrolu, empreza ida husi Japaun mak sei halo konstrusaun ba terminál no empreza seluk fali husi Austrália mak sei halo konstrusaun ba estrada no asesu ba aeroportu. Atualmente empreza ida husi Indonézia mak halo hela levantamentu dadus hodi halo dezeñu. Adriano Verdial, GMN.